Assalamu alaikum. Burma New Curriculum English Textbook 11 class-or Unit 1, The Irrawaddy Dolphin. Ibá guñça tulá giyé chapter, exercise sin accíl. Tóile exercise añára cúru gorí aijja. Foila cúruttu óilde comprehension. Comprehension mane óilde buzón. E mazé read the passage, passage án foró, and choose the appropriate topic. Laikká topic basíyoré lo for each paragraph. Fottí uggúa paragraph olla. Match the paragraphs, paragraph ín milai do, 1 to 5 with the topics A to E. 1 ottú óite 5 foijjonto loiyóre topic A ttú óite E foijjonto loiyóre. Tóile A mazé óilde food, food mane óilde hána. B mazé óilde threats mane óilde dhorot tákon otóba bifodot tákon. N ar conservation mane óilde sóola. C mazé óilde description, mane buzí azi fare fán cúndor gorí mesal di buzái dewa, buzái doon eriya, buzái dewa. D mazé óilde characteristics, alamot ókkol. E mazé óilde habitat, mane táka za de endilla. Tóile 1 or mazé paragraph 1 loi C loi millé, paragraph 2 loi edde A loi millé, paragraph 3 loi edde E loi millé, paragraph 4 loi edde D loi millé, paragraph 5 loi edde B loi millé. B mazé óilde in pairs mane zura zura. Fill the boldface words in the passage. Boldface word ín loiyóre passage án fura goró. That are similar in meaning. Ziín niki maáni ekku dhoilla. To the following, lamar gín loi. Number 1 or mazé live in a particular place. Ekkán dóijja zagar mazé tákon. Tóile number 1 ot zuwa hoóde lamar mazé 1 or mazé inhabit asé de ibá, inhabit area mane. Number 2 or mazé óilde an area, ekkán elaka, where animals are protected, zeré niki januar ókkol hefazotot táke, and cannot be hunted, ar ínoré cíkar gorá no za. Tóile 2 zuwa hoóde eçé 2 mazé sanctuary asé de ibá eriya. Sanctuary óilde 2 zuwab. 3 mazé óilde no longer exist in future. Muúntu aibóu de zobanar mazé lamba cómoi foijjonto no tákibo. Tóile 3 zuwab óilde eçé óilde lamar mazé 3 endangered, mane bifodot tákon eriya, bifodot accíl ehón de. Number 4 mazé óilde bans. Bans mane ban gorí don, mane nicéd gorón. Tóile 4 zuwab óilde lamar mazé 4 prohibits, nicéd gorón eriya, prohibits mane nicéd gorón. Number 5 mazé óilde near the coast, soror dháke. Tóile number 5 or zuwab óilde coastal, mane sor elaka. Number 6 or mazé óilde caught in a rope, mane zal loi berai surai bazi dongói, mane zalot bazi de mas dóron, otóba net, mane zalot eriya, zalot bazon, et cetera, aró aró asé. Tóile number 6 or zuwab óilde 6 or mazé entangle, entangle mane zalot bazi ere dóron. 7 or mazé óilde the long nose of some kinds of animals, lamba lamba nak kessú dhoilla januaror otóba beak, ínor lamba muk eriya. The long nose, lamba nak, of some kind of animal, kessú dóronor januaror. Beak mane otóba thúñth eri ínor muk. Tóile 7 or zuwab óilde 7 snout mane lamba cuñçi ola, lamba thúñth ola eriya.